Setar lo tin pa premio tambe pa e Competencia Nacional di Pintamento di 2016, dedica na nos 30 aña di Status Aparte y 40 aña di Himno y Bandera, den cuadro di celebracion di 30 aña di Setar. Setar a nace cu Status Aparte na 1986. Pa e motibo aki tambe, en conexion cu esaki, nos a lansa un t-shirt specialmente pa e periodo aki, cu e t-shirt cu boso ta wak aki riba, cu e lema "Rubiano Orguyoso". Mi riba e diseño, e un diseño special, e ta obtenibel desde awe na tur nos teleshop, no? E ta costa 5 florin, e t-shirt y bo ta wak sitionan historico di Aruba. Dus nos tin e Fort Zoutman, nos tin e Anker, nos tin tambe e Toren, nos tin Alto Vista, nos tin Fofoti y nos tin WAF. Dus e ta trobe mi bisa, e un diseño di manera nos yama limited edition, paso stock no ta hopi ei. Dus nos ta bisa tur hende cu ta interesa den e t-shirt aki, cu nos a lansa pa e motibo en conexion cu e celebracion di 30 aña di nos Status Aparte y tambe 30 aña di Setar. Aparte di esaki, nos a lansa awe tambe un campaña riba Facebook, caminda nos ta bisa hendenan nan por expresa kico ta pone nan sinti nan mes rubiano, orguyoso, nan por pone den un poesia, den un video of comment, anto nos lo tin premionan special pa esaki. E premionan lo ta 500 florin na gift certificate di Setar, nos tin 250 florin na bon di supermercado y tambe nos tin 100 florin na bon di gasolin. E Competencia Nacional di Pintamento, cu ta bou di tur scolnan basico di Aruba, nos ta papiando aki di mas o menos un 44 scol cu lo por participa na competencia di pintamento, Competencia Nacional di Pintamento. Scolnan ganador lo tambe ta den, ja, mi den dos categoria, dus di eerste te cu derde klas y di vierde te cu zesde klas, dus nos lo tin premio pa nan. Dus e premio maximo ta scol por gana cash, placa cash, cu ta 1500 florin cash, pa atrobe onderbouw y of bovenbouw. E di dos premio ta 1000 florin y e di tres premio ta 750 florin. Y e mesun suma aki tambe ta pa e ganador di bovenbouw, manera ban bisa klas 4 te 6. Aparte di esey, naturalmente, e mucha cu su pintura sali tambe lo wordo premia, dus nos tin un premio pa scol, dus scol por gana, door di participa, si su pintura sali, of anto e mucha tambe cu a pinta esaki, tambe lo tin un premio p'e. Nos lo tin un gift bon di 300 florin pa e prome premio, e di dos premio ta un gift bon di 200 florin y e di tres premio ta un gift bon di 100 florin. Lo bay tin tambe ofertanan special pa otro siman, entre otro pa yamada, cable y mas premio pa celebracion di Himno y Bandera, cu lo keda anuncia, pero otro siman.